või subtiitreid pole . Oi , minu paha , Margus . Sten . ma unustasin subtiitrid panna . aga sihuke viga on andestamatu . jaa . mis , mida me mängime ? see on Resident Evil 7 , mis oli Not a Hero . See oli tasuta DLC . jaa , tasuta lisapakk , mida lubati tegelikult nagu mingi kuu aega peale mängu väljaõmmist . aga nüüd ta siis tuli mingi paar nädalat tagasi . They did not deliver , aga selles mõttes , et on ju päris huvitav , näe . kas see on ? see on meie poiss . Kris . Kristjan . Kris sama . Kris sama . Kris Redfield , kes ei näe üldse välja nagu Kris Redfield . ja ta töötab Umbrella korpusega . Oh my god . mis toimub ? juba siin . mingi , mis koobas see on ? see on see soolakaevandus , mis mängu lõpus oli , vaata . ma enam ei mäleta , mis mängu lõpuks toimus . no siis tuleb uuesti ära mängida , siis midagi . God damn , nagu ma ei . see on lühike mäng , ma teen selle 3 tunni läbi . ma tean , options , kus on language , subtiitlid on . Thank you . nii . oi . Umbrella OS . ohoh . opa . oi . What is this ? vau , näitab elusid . Halo 5 . kas see on Destiny 3 ? kas see on Republic Commando , Star Wars Republic Commando ? Lukas . mitu meest ? 3 parimat , aga nagu neil on Chris Redfield . jah . hei , me kuulsime , et 3 meest läksid siin kaevanduses kaduma . Saadame ühe . 3 meie parimat läksid kaduma , saadame nagu ühe suvaliselt . ega päriselt , mis lõpus juhtus ? sa läksid soolakaevandusest lihtsalt läbi . okei . nagu see oli nagu koht , siis sa jõudsid sinna majja tagasi , vaata , sest sa olid seal laeva peal , siis läksid soost läbi , siis läksid soolakaevandustesse , siis jõudsid sinna majja , siis tuli see Evelini boss fight . okei . okei . Punch . Punchu . molli . kas Resident Evil 7 on Mortal Kombat ? oi . lihtsalt molli . oota . tule siia . Oh! sellepärast ongi Chris Redfield , Tim . kas ma saan kohe , oi , ei saa . ei saa , sest vot , ei stagger'i . kurat , kus sa oled ? sa ei surma , see on ju Albert . aa jaa , ma panin easy peale õige . God damn . What is this superhero game ? kas mängud on liiga lihtsad ? ei , ma räägin , ma just panin easy peale . kas mängud easy mode on liiga lihtsad ? jaa , me peame , oota , kuidas see oli , me peame läbi mõtlema need raskusastme valikumenüüd , sest muidu mõned solvuvad kui sa ütled , et easy on beebidele . aitäh kuulmast . Lae oma relva . Ok . kas ta , okei . Sprintsi mängus on väga kiire . ta on äärmiselt kiire poiss . aga no selles mõttes , et tal on hästi palju neid ka . Stuffi jah . ohoh . oi . kas see on 1/3 ? mis tal ümber kaela on ? kell on 10 . vau , kas see on Fallout referent ? kas see on Lukas ? oi . okei . okei , Lukas . oi . no selge . aga miks ma usun , neil on erinevad sagedused . ei no seda küll , aga ma mõtlen nagu miks Lukas , tähendab mitte Lukas , miks Chris Redfield on tähtsam kui see teine tüüp . no selles mõttes meie teame teda , aga miks ta selles hetkelises situatsioonis tähtsam oli ? sest et kuna Lukas on ju selline piinaja tüüp , siis ma usun , et ta püüdis need 3 tükki kokku , et lihtsalt nagu taunt ida ja siis seda 4-ndat , kes tuleb . Jeesus , kas ma pean nüüd . sa pead uksest välja minema . miks ma pean nagu Jeesus . okei . nii et siin on selline mehaanika . You should head back . okei . Understood . Understandable , have a nice day . kus ma , okei . ma ei tea , kompass .
Air clear ma usun , et vaata , mine proovi tagasi minna sealt , kus Lukas läks , vaata sealt uksest . see oli seal ju yeah. aga miks , no Jeesus , ma ei tea , nagu see tundub . kuule , ma ei ole seda mänginud nagu . kuidagi puine . see on Resident Evil 7 , see on nagu , see puisus on selle nagu . vabandust , vabandust , my bad , my bad , opa . nägid ? okei , okei . siin on . siin ei ole küll keegi koristamas käinud . Injektor . steroidid . Chris Redfieldil küll rohkem neid vaja ei ole . nii . siin on ka jälle veits sihuke halb . noh , kõnnib läbi , meil on ju hapnikku küll . minu arust ka noh , tule siia . see on nüüd molli . Boi ! Falcon Punch lihtsalt . see oleks veider , kui ma ei teaks , et ta ükskord lõi ühe kivi kuradi surnuks . jaa , mis oli Resident Evil 5 või ? jaa , kas sa okei , juba lähed , selge . siis ei ole midagi . mis me arvasime ? ütle mulle , mis me arvasime ? PSA ? Bullshit something something Bullshit anal assholes Bullshit asshole agency see on veel parem . Shotgun ammo . Kas siit saab mingisuguse siit tuleb mingi suur tüüp , mingi koll , kelle eest saab ära joosta ümber nende kuradi kastide ja värkide . kop , kop . tšu-tšu . okei . oi , mis asi sina oled ? suur punane nupp . okei , see läks kinni . Lähme vaatame , mis üleval toimub . kuule , see on päris põnev situatsioon tegelikult iseenesest . aga , ahah . siin on veits pime . teisel pool vist ei olnud ka midagi . ei tundnud küll , jah . Save punkt . opa . jah , palun . see on one hit'i lamp . jaa  nüüd on see moment . nii , punane nupp . The fuck ? ma pean , what ? ma mõtlesin , see on võtmeauk , vaata . ma mõtlesin , et see peab minema nagu ühest sellest kohast läbi . kus see võtmeauk on ? aa , seal . jopp , Antonio , juba mulle ei meeldi see . vaheta relva . oota nüüd . oi . vaata sellel asjal alla . vot nüüd juba läheb . granaada . see on nagu , võrreldes nagu . steroids . siin on need mündid lähevad , need pelikan coin'id . okei . jumal , mina ei mäleta enam seda . kui nagu baasmäng oli siuke hästi nagu , sul on hästi vähe nagu kuule ja sa pead lihtsalt nagu ära jooksma , siis siin on nagu just nagu vastupidi , et nagu lihtsalt molli . kõigil . ja kuuli . siin on pime . aga mine . Ok . see on spoopi . Night vision device required . Dang . mul ei ole seda . on lihtsalt brightness põhjas . jah . nagu beat the game , noh . Beat the game , läheme rohelisest , roheline on okay. Nagu safe . teeme lihtsalt niimoodi , siksak . mine nüüd , mine . tee uks lahti . nii . And down we go . mina jookse julgelt . väntame . keeruta seda linalokk neidu . jah . lennuta . noh , lükka nüüd . aga tal ei löö silmist sedemeid nii külmikalt . ahai . kop . It's me . Mario . Your friend . And ally .
high grade filter , god dang it . Kas on mingeid asju , mis ei require'iks asju ? pane see uks kinni nüüd . jaa . Clean the oxygen . Siin on see clone . Siin on jälle . Jeebus . Okei . It's one of those games . tagasi ja lähme vaatame , mis see kolmas uks oli siis . What's behind door number three ? ühes on vaja mingit ühte maski , teises on vaja mingit teist maski , mis on punases . punases on vaja mingit 300 erinevat võtit . kõik võtmed baasmängust . jah . Nonii . LAPD . oi ! ohoo ! juba on huvitav . What is this ? Saag ? oh boy ! I'm gonna find a key . Pump . Kümps , et see tüüp ei jää ellu . 15 , et ta ei jää ellu . 20 , et ta ei jää ellu . 25 . All the money in the world , et ta ei jää ellu . see oli halb mõte . miks ? mis juhtub ? mis siin ikka juhtuda saab ? aga me mängime easy peal , jah . Also Resident Evil . kõige sõbralikum mäng üldse . kas ma siit näen ka midagi ? nii . generaator . generaator . kenekas . huvitav , pikk see on . mis asi ? see konkreetne toru , ei , ma mõtlen nagu seda DLC-d  ma ei tea , 4-5 tundi . Damn son . Oh-oh , spageedi joo . Bumm ! tere , on veel midagi öelda või ? God damn , poisid . Poisid ! Line up ! selle , seda on rohkem kui , kuidas ma seda hästi tõlgiksin . seda jagub kõigile . hea , hea kokkuvõte  oi , ärme ehmata nüüd niimoodi mind . Spooped . Spooped indeed . vaata , seal tünni peal oli midagi . oli küll jah , ma nägin . op , kas , kurat , ma ei saa aru , nagu te olete mingid ilakogud lihtsalt tegelikult . op . Nad on ju see hallitus . aa , jaa . moll . boi . kas sa oled kunagi nii lahe olnud , et sa lihtsalt peksad hallitust ? op . aa , see on see  see teistsugune . see oli see . oli , tähendab jah . minu viga . minu paha . Okei , cool . lahedad oad . lahedad oad on igatahes siin . meil taldrikul . oo , mis see on ? ohoh , väike . võti . väike selgi . oh no , what happened ? ok . aga  aga miks , okei okay. . kuidas need nagu seotud olid omavahel ? mis asjad ? et see läks üles . aa , sa pead selle pulga leidma , mille sa sinna topid . ja siis sa saad vändata . sest et see on , seal on võtit vaja . see on sest , et see on lõbus . jep , on tõesti . It is locked . usalda aga kontrolli . Words to live by . nii . me peame leidma vända . Vända poissi on vaja . ja me saame ainult sinnapoole minna . Handgun ammo . oota , tegelikult vist ei saa ka siiapoole minna . äkki on vänta siin . kas teil on vänta ? vaata alla . seal oli mutter äkki sealt selle üles korjata . ei , vaata nüüd see , vot see seal , see . vasakul . see . aa , gear . ok . kohe näha , kes on enne mänginud ja kes mitte  ma olen Resident Evilit mänginud , mis on mul värskelt meeles , aga nagu seda ma ei ole mänginud . no ma mõtlen üldse nagu seitset . jah . sest ma mängisin poole peale . või isegi mingi kolmandiku peale . ma olen seda nii palju mänginud , nagu õudne . ja see oli ka nii ammu . veebruaris jah . jaa . kuhu , kas ma siit tulin ? oota , vaata , pane nüüd see gear sinna sisse . sinna sisse , aga ma eeldan , et . lõhu see kast ka ära . kasti saab lõhkuda selja tagasi otse  otse selja taga . täiesti pikkis . Come on , maas . see jah .
ma ei tea , pool mulli . Ei , see ei olnud kindlasti see nupp . see oli elude nupp . nii . see oli tõesti hea . Jop Antonio A . nii , nüüd on meil vaja veel pulka . Need something else . huvitav , kas ma võin seda siit leida too ? Sest ma eeldan , et see vaata see roheline kast , mis sul oli , see roheline konteiner , mine kõndi sinna poole . näe , siin on see . oi Jeesus , siin on Neurostun grenade , Neurostun grenade . ja Crank . nii , pane külge ja voila . Boy ! miks need kõik siin on , too , ma oleks eeldanud , et ma pean kuskile kaugemale minema . ma just tahtsin minna sinna . noh . väntame . Oh-oh . Spadoodio ! kas sa lõpetasid ? Your mama . Something new . Can I target unaffected ? okei . sa pead lihtsalt kaitima teda . oot , õige . kuidas ma neid fucking granaate nüüd kasutan ? Sest vajuta kõiki nuppe korraga . Davai . ei , see oli see vale nupp . Okei, nüüd ma tean , millega lööb . We found it . Jesus Christ . Antique coin . Cool . Nice . Money's . Alati kasulik . oi , mate . võta see võti ja pane ajama . anna tuld . Boy . Vasakule . miks ? sest seal oli see uks , vaata . aga meeldisin , et see on selle tüübi oma , sellepärast et it's a selgi . aga äkki saad seda asja ka kasutada , äkki see on nagu shortcut key , noh , mis nagu tavaliselt . kui see tüüp läks . vaata see . miks ta . las ta olla . oota . kuidas ma seda discard'iks saan ? juhus . kuidas ma equip või noh , kuradi . Assign see on . nii . Boy. Chris, this new white variation is extremely resilient. Normal ammo isn't going to cut it. Kuidas ma see stunnib seda vähemalt . jah . Ramrods . ahah , sa ei saa praegu mitte midagi teha , ühesõnaga . Thanks for that . võta nuga ja lihtsalt noa playthrough . Knife as fuck . Puck you . ei , nüüd vasakule . jaa . ma kahtlen ikkagi , et see on see uks . aga kunagi ei tea nagu . aga ma kahtlen selles . You can't use that here , noh . oi jumal , oota , mis . Jeesus Kristus . ära nüüd trügi , ära trügi , mingi . mul on safe space . Ebaviisakas nagu . äärmiselt ebaviisakas . nii , aga lähme ära siit . Lähme ära siit . jah , jookse minema . ei ole nagu eriline . päästa oma sõber . ma ei ole eriline fänn . Nii . selge . no selge . tee nüüd see uks lahti ja . ja juhei . oh , that was fun . Boss fight , mida sa ei saa teha . Fänn , ma olen suur fänn selliste asjade puhul . nii , kus sa oled ? siin ta ongi . kus sa oled , tõsi ? tule siia . nüüd ta lendab õhku . ma usun , et siin tuleb midagi rõvedama . ta on ikkagi nagu mingite asjade küljes . kas nagu seda teispool ust ei võinud öelda või ? see on mingi saetera , vaata . see on see hybrid filter . ei võitu antu- . Should I care või miks oih ? miks ta mulle andis selle võimaluse nagu mingit tulistada äkitselt ? ma ei mäleta , aga okei , ma olen selle .
seitse , kuus , viis , neli , kolm , kaks , üks , might want to . Ok , nii lihtne oligi . Okei . aitäh , sõber . I barely knew you . aa , näe , vaata . keegi on ikka veel püsti siin . hehehe . nojah . ma mõtlesin , et Chris Redfield ise nagu pole enne nagu . RIP . ütleks nii . aga lähme tagasi sinna , mis oli , mis uks oli see , mis . see teine . jah . see roheline . see uks . see uks , see suur uks . üks neist . üks neist suurtest ustest , kas nüüd see tegelikult , seesama suur ruum näib ka välja nagu siia saaks panna selle suure poisi mingil hetkel . Lause , mis konteksti väliselt võib kõlada päris imelikult . ma isegi märgin , mida ta ütles . I can't wait to get my hands on this asshole . okei . Resident Evil mõtles järsult nagu . Resident Evil ? ma ei teadnudki , et sa niimoodi mõtled . Contamination . siin on tagasi , ma saan . jah , siin on mingi . pomm . hunjakker küljes . Scripted event . ohoh . ohoh . granaat . või seal on mingi tüüp . poiss . ja raudselt keegi ärkab vahepeal selja tagant ka . oi . see on ka mingi uus . ei , aga ta on mingi teistsugune või ei ole . Target unaffected , mis sa tahad ? kaidi teda . oleks saanud tast lihtsalt nagu kõrvalt mööda joosta . oleks noh , sellest oleksist mulle praegu ei piisa . jooksed asjad nurga pealt tavaliselt nagu nurgad on nagu sellised pime kohad nagu NPC-d . tule eest ära , tule eest ära . ei . no vähemalt mitte sinna . tead nagu pigem ei . pigem nagu . kes kasutab oma elud lihtsalt lampi ära , kui ta on elud täis ? keegi , kes ei mäleta nuppe also , fuck that aga okay. See oli Resident Evil 7 Not the Hero . Mängige palun seda paremini kui Sten . mängige seda ja praegu . jätke meelde , mida nupud teevad . häid jõule . jah , häid jõule . tšau . tšau .